Bagusimos pimbi abuno sana sokore chinga kicheno ko chaka mukwa times nyabere rombe ite mask senge jomba teliko wono iga na nyore ko nyoromo kinyoyomo abange bano mwavu ringa yikyama Kenya cha ya chiete kiri ko afford people tiamba denga leo na nyore aske tiga first of all ndale tomo kenyone momomanye biamuno sana ndugo sokore chinga kichia ko cha mukwa times biamuno samarita ga kina gikoroko samarita ngo ku Dr. Jeff nyakwama oyo buorina kurubo machoge confirm that for the people near existing. Ikiama kerige itu kiaba Gusii keri tuenga otanga for the people watu wengi sana ama ene moyo kere na ande ikiama keri ntwa ke chako boya ono gego ku People's Forum for Rebuilding Democracy alama ya ito nerie karamu eri anya chae nere because yaba Gusii na bantaba ngaine andaba Gusii ase miake mengi na otomanyirenga nogenda Minnesota nogenda Australia aba Gusii baite bachietari bagasoma ige maana ye kalamu tomaitenga aba Gusii na bantaba ngaine nande kalamu yuga na roto gotumia nande gore gotora na kanande tonyaro bogambi ayo gutoka no toka Kenya nje nongo toka Kenya nje no mwakirinde nimbwata obisi Nairobi aba nandi mbwata obisi Boston na Dallas nje no mwakiri gaiga nense ya America now I am positioned kyuko olevoniga as a party for the people inje party leader as a kiameke geito na ninje presidential candidate ase chikure chichigocha ni maite bantu baito mbaratorore binyoro lakini no kwebanga to endete kwebanga iga lakini maite buno musweri atetenga bari batangana itaringa kutangulia ndo kufika mbono tokonya kubange bintu nchikoni bire nani moje motorore geti iguna nutshell ngubulire kirwe kana 2027 bono nkuburindo mwaka orietete mwaka wa 2022 I ran against the current president Yoweri William Samoei Ruto akambwa nominations ande baganka robo korake bono rende bono twabira abantu abangaini Abagusii bono ntubwate nyumba yaito I'll be on the ballot une candidate ya People's Forum for Rebuilding Democracy arama yaito ne karamu eyuere kiama kyomo Gusii Matiangi naro na kima sangiringa nele Matiangi noare na maraga naro Matiangi mechandare nyomba eriare ne nyomba ya abande lakini rende abuna Abagusii ntobwate nyomba ya itobono and we open to discussion egenteke nene inke inga goikatonyare enjera tokonyara konyoro bogambere nde toreta amagenderero ase Gusii yaito igona national bwate ikiamo kyomo Gusii ene na the rightful candidate your president in Kenya na buna gwate baigo na ande it is our time buna Abagusii twaganyire miaka 30 korwenga kieri anya chae irinde tonyairi bagabuneri nande nturi gochikoira na magega goikomo Gusii agende baketebe nande goikomo Gusii abe kwa semesa irinde tonyae konyora maendeleo abantu bandi mbaro abo officials be party ento bwata officials ya bange actually our head office here in Mombasa ekene kiama kibwata national outlook to bwata chi office in majority of the counties na ando basa kwa online na bokorora into bwata chapters chi university ya igobone ekene kiama kibwata national representation across the country into expected discussions na Matiangi no mwana ominto ntunaba Gusii ntunabanta mo egento tokorigia kusienya konyora magenderero kenga kiera ike tonyara goikaransa monande tusange ngane nabo tokoigwana just in the curious kidogo kumanyanga Matiangi ali korigia kiama na approach it bono maete unabara ebintu binde mbirikera mwakwanire mbibwana tiko kwano isika na nabobora yobi yaboreigo lakini rende we are open to discussion to like-minded individuals kwenda se obochari obogocho mwako gocha ngesa kijani ese kijani ntobwato musayo kabisa okorokunera machoka korunyari bari igobona ngibote the national outlook kabisa abarai bande ntobwata abarai yao koru Mombasa chairman ya koru Mombasa County ntobwata abarai koru Kilifi County onyare kwenda se website ito www.pfrd.com na bokorora cho visit to chionsi abarai baito ponsi kene kiama ande kiama geito ekebwate outlook koru every constituency ensengiba do expected to mucho field candidates in 2027 In 2027, we are fielding candidates in majority of the counties. We are fielding abantu bayorokire express yoko mnyoke chikurechi ne kiama yeito obo governor, obo senator, and we're going to field candidate at every single level.
including the presidency. Injibune presidential candidate, I'll be on the ballot. You'll be on the ballot. No, I'll be on the ballot. Ikaona bagusito kabwanji presidential candidate isatu. Buna tateba egente kenenenga goiko Gusii abarwe asemesa twakanyire myaka 30 na hande chingakie chine cheito na hande bari bandire matianyiga ari asare babemba mo ikiruge ikyo gose babemba njiranga nere ba support then 19 we look for a way to get into government because abantu baito deserve better twatigiru maega matuka mangi twatebi unga intuna abake ntobwati mobaro lakini ubasikurigeri economy ya Kenya urigeri the matatu industry urigeri the real estate waende baka Minnesota and Australia and Canada Gusii barikirase so it means that we have capacity na nengakie we must have a presidential candidate Gusii ndimo chake campaign a campaign ingo chokora official launch in June maita mangana registration na matamba ko so go time ko boke kiame ke took some time but finally ntwanya the full registration to bwate certificate sho visited to running recruitment ya itonege andrete and in August into chokora official launch of the party and the presidential bid of presidential candidate to ne chamo yorenche Dr. Orina. Yeah. First of all, Dr. Orina, you've just squeezed your time out of your busy schedule, which are kwa terms of share naintwa. I confirm na kind of we can have an extensive interview when you'll be having time. Ashare na Gusii. So many questions they might be having about the 40 people and also your candidature for the presidency. Yanga kembia mno sana out of my one request nga ochese interview nendo wanchirana. Bia mono aebanga nchike inche. Ento una tuate banga Gusii go ikagenderere. Chipara chiricheto chara so chirosigu. Chiskuru chicheto chira momo kobna nyari bari ari okora chiskuru chire ncherembe chipara chirembe lakini omojumbe no gosera abantu para ebintu biri go ikabiere. Go ikabiere unaba Gusii na nderinde tusikwe. Kuneragunizumu gaki atachandire bosongo. Oboke bagobori bosongo gari kuri umu governor ori gari yani oretira obonyira bosongo oene nyari bari gari umuchumbo igose janda korogose na kya koroku nechi gotara osbasariri abana baito meswago bakoba lakini intubune kiame tote intu abana baito ne karamu tokoba ibo totai mangana meswago ne karamu totai abana bande skuru banyore chigasi bakonyegesako abantu basome Mheshimiwa mno sana. Tianya sago seseni and all the best in your race. Biamono nyasa yago seseni kwani aba tazamaji bago bateinga nga motore ande ngakie ne yaito naba Gusii. Kamera ne yago ba your last words. Ogota yanto ba minto Gusii ngima ase yabeta koru Kenya, Minnesota, Canada, Seattle, China egesaku engakie yene yaito nande goikabono torigeri ngegesaku yaito giasikiru tonyora magenderero chitwa ichinya gitari abana baito baende chisukuru chisemi goikato yorigereri bia erindo tonya kwenda negesaku biamono sana. Thank you. Nyasaya hosese. Asante.